¿Qué tal, Efraín? ¿Me escuchas? Hola, hola. Ya, sí, hace un momento estaba sin audio, entonces tuve que suspender para poder hacer de nuevo esta transmisión. Gracias, Efraín, por unirte a esta transmisión. Voy a hacer una reparación rápida de una HP Mini, que bueno, tú ya lo conoces, es una Edwards HPC XS, una HP Mini 210 o 110, cualquiera de las dos, eh, da el mismo esquemático. Esperemos que se vayan uniendo más para poder hacer esta transmisión y que salga todo bien. ¿Qué tal, Germán? Ya, ahora sí está listo ya la transmisión en vivo. Esperemos que se vayan uniendo un poco más. ¿Qué tal, Galo? Si me escuchas, Galo. Galo Rodríguez. Gabriel Medina. Ya, sí, sí, Germán. Bueno, tuve que hacer unos pequeños arreglos para hacer la transmisión en vivo. Eh, Voy a hacer una reparación rápida de un HP Mini que está en corto. Voy a dar a conocer unos pequeños tips nomás para algunos colegas que están iniciando y si es que van a ir a nuestro nuevo curso de reparación de microelectrónica de laptops a nivel nacional que se está muy pronto dando a conocer para el 2018. Sí, nosotros fuimos de los pioneros aquí en el Ecuador con Hardware Repairs a nivel nacional. Tenemos 12 técnicos que son del grupo de Hardware Repairs, que todos ya tienen su propio laboratorio. Y bueno, este año decidimos lanzarlo de nuevo con Megasyscore. Megasyscore está en la ciudad de Quito, como ya lo conocen. Vamos a iniciar un nuevo curso de reparación microelectrónica de laptops a nivel avanzado. Este pequeño tip es una introducción para hacer una reparación rápida. Bueno, que algunos ya la conocen, cómo hacer la reparación, se dará a conocer unos pequeños tips. Gracias a todos los amigos que se están quedando en la transmisión. Esperamos que se comiencen a unir un poco más si les agrada esta reparación para que les pueda servir para cualquier tipo de mainboards o de laptops que lleguen en corto. ¿Cómo se va a hacer una reparación? ¿Qué instrumentos se necesitaría para hacer la reparación? Bueno, veo que algunos de los que están conectados ya son técnicos y que ya les conozco. Prácticamente se le va a hacer muy fácil para hacer la reparación. Bueno, voy a empezar
al momento que están conectados ustedes, para darles a conocer de qué se trata esta reparación, ¿no? Es un HP Mini, como todos podemos ver, tenemos aquí el esquemático. Esta se encuentra, tiene un corto en el DCI en la entrada, ¿no? Entonces prácticamente tenemos este MOSFET en corto. De igual manera, al momento que se encuentra el MOSFET en corto, hay que hacer una pequeña revisión a todo lo que es la parte de entrada de carga. Tenemos, igualmente tenemos un Maxim, que es un 8731. El que se encuentra en corto, le voy a dar a conocer cuál es el MOSFET. Siempre debemos utilizar para todo tipo de reparación los esquemáticos, más que todo para hacer una buena reparación y que tengan su propio conocimiento, ¿no? Este es un MOSFET de menos 30 voltios, ¿no? ¿Cómo podemos nosotros reconocer que este MOSFET es de menos y en qué tipo de canal es, ¿no? Prácticamente algunos colegas que ya tienen lanzados los cursos tienen diferentes maneras de verificar qué tipo de componente es, ¿no? Pues nosotros prácticamente al momento que escogemos un MOSFET terminado en impar, sería de tipo canal P y un voltaje de menos 30. Estas tres opciones tenemos al momento que nosotros cogemos con un terminal en impar. Si este no terminara en par, prácticamente sería uno de canal N y positivo, sería de 30 voltios. Entonces, prácticamente nosotros en nuestro método utilizamos así, que es más rápido, más convencional, que estar indicando las flechas hacia adentro o las flechas hacia afuera. Es mucho más rápido para que tengan ustedes conocimiento en cualquier tipo de MOSFET al momento que ustedes los vean. Si es de tipo de canal P o tipo canal N, que es mucho más rápido, más convencional, el momento que ustedes vean si es par o impar. Aquí, como ustedes pueden ver, este pequeño MOSFET igual tiene un voltaje de menos 30. Tenemos una apertura en el drain de menos 18 amperios. Prácticamente estos pulsos nos aguantaría hasta 18 amperios, ¿no? Es un nivel de entrada bajo, ya que prácticamente la máquina trabaja con 19 voltios. Ya, y aquí están las aplicaciones en cuál se pueden utilizar este tipo de MOSFET, ¿no? Es un DC-DC, un convertido buck. Igualmente se trabajaría para cualquier tipo de nombre, lo que es el Power Manager. Igualmente en lo que es el LED Switch. Ya. Este de aquí es el que al momento se encuentra en corto, entonces vamos a proceder a cambiarle.
Igual al momento que nosotros estamos introduciendo los 19 voltios, todavía tenemos un pequeño corto en esta entrada. Entonces prácticamente en el PRE1 todavía tenemos un corto, entonces eso tenemos que revisar hasta qué sector nos va. Según el análisis que hicimos, introducimos un pequeño voltaje con nuestra fuente en esta área y prácticamente nos dio igual otro corto, ¿no? Nos envió directamente una PC95 que vamos a verle. Ya, la PC95 está directamente al B-core de entrada y a la batería, ¿no? Este se encuentra en corto. Entonces nunca debemos nosotros cambiar por cambiar los MOSFET. Siempre tenemos que ir investigando por qué motivo se hizo el corto. Entonces no cambien por cambiar. Igualmente, por ejemplo, aquí nosotros tenemos que este condensador está agrupado a todos estos tres. Si es que nuestra máquina está agrupado tres condensadores, tenemos que cambiar los tres condensadores. ¿Por qué motivo? Porque al momento que se pone en corto uno, los otros dos pueden desvalorizarse. Entonces el valor del componente no va a ser el real, va a ser muy diferente. Entonces siempre debemos cambiar en esa zona los tres, no solamente uno, y ir verificando cada uno de los componentes a ver si es que se encuentran con el mismo valor de rango. O sea, por ejemplo, 10 microfaradios, tiene que estar los 10 microfaradios o 9,5 con un rango de menos 10, de 10% hacia arriba o hacia abajo, ¿no? Entonces, vamos a proceder a cambiarlo. Igualmente lo he tomado la fotografía del siguiente corto, ya que es la PC95. Entonces, este es el que nos está dando ahorita un corto, ¿no? Entonces, prácticamente vamos a hacer el cambio de esos dos componentes y seguir igualmente verificando si es que tenemos algún otro tipo de corto. Estaba viendo aquí en esta transmisión si tienen las opciones de ir verificando hasta tres cámaras, pero todavía no nos coge las otras dos cámaras porque estamos haciendo un tipo de prueba para que verifiquen ustedes cómo se va inyectando los voltajes. Pero prácticamente en la sección anterior, en el esquemático, en el PQ1 de entrada, tenemos una PR1. Entonces aquí vamos nosotros a proceder a inyectar solamente un voltaje de 3 voltios con nuestra fuente. Para verificar si es que existe otro corto hacia adentro, ¿no? Entonces, como ustedes pueden ver, estos 19 voltios se está distribuyendo por toda la placa. Entonces, al momento que nosotros inyectamos los 3 voltios con la fuente, prácticamente este nos va a dar un alto amperaje. Si ustedes utilizan la fuente hasta 5 amperios, les botaría más o menos unos 3 amperios, ¿no?
Entonces, esto botaría con la fuente. 3 voltios, 3 amperios, la máquina estaría marcando corto. Entonces, al momento que nosotros nos procedemos a cambiar los componentes que habíamos indicado, la máquina ya podemos iniciar desde el DCI de entrada y nos daría prácticamente fuera de corto, pero cambiando los componentes que habíamos indicado anteriormente. Si tienen alguna pregunta, los compañeros, alguna otra duda en parte de cortos o cómo hacer inyecciones, quisiera mostrarles la parte de video con la fuente de poder. ¿Tienen alguna pequeña duda? Entonces, este de aquí, este corto, es básicamente en casi todos los casos que viene esta máquina con el mismo problema, ¿no? Entonces, los dos componentes se encuentran dañados. Prácticamente, como les dije, si es que los 3 condensadores que están en el esquemático anterior se encuentran adicionados en la línea de salida del BEBAT, entonces tendríamos que cambiar los 3 componentes o ir verificando cada uno de los componentes si es que están desvalorizados. Si no lo están, prácticamente se puede utilizar los mismos, pero tenemos que verificar antes de cambiar. ¿Por qué? ¿Por qué razón? Porque esa razón se hace eso, porque si no cambiamos esos componentes, después de un tiempo, la máquina vuelve a darnos el mismo problema, porque prácticamente se desvalorizó algunos componentes. Entonces, por ese motivo hay que verificar cada uno de los componentes de cualquiera de los que están en corto al lado del condensador. Voy a conectar las cámaras para que ustedes lo puedan apreciar. Listo, entonces ahí tenemos, prácticamente tenemos nuestro voltaje para hacer las inyecciones en los componentes de entrada.
Vamos a proceder a hacer una pequeña introducción de voltaje en la parte del PR1. Como ustedes pueden ver, prácticamente tenemos ahí un alto amperaje. Ya, igualmente desde la parte de entrada, desde el DCI, ¿no? Entonces tenemos el jack power. Igualmente está con una entrada en corto, entonces el MOSFET que está alimentando el PQ1 prácticamente está en corto. Y de ahí hacia adelante la PR1 también se encuentra en corto. Entonces ahí está con alto amperaje. Entonces todo este sector de aquí, al momento que nosotros conectamos, sea en el power jack de entrada, se va a recalentar toda la zona. Se recalienta. Entonces, ¿cómo verificamos si qué componente de ellos está afectado? Entonces hay muchos tips para utilización para verificar qué componente está dañado, ¿no? Pero como nosotros ya conocemos, este PQ1 nos da tierra, ¿no? Entonces prácticamente ya está en corto. Vamos a proceder a cambiar los componentes. Primero vamos a sacarle el PQ1. Para eso vamos a utilizar una estación de calor, más o menos a unos 450. En esta parte vamos a utilizar igualmente cinta Kapton. Le hacemos el aislamiento en la parte del conector de la batería porque prácticamente es un material que con la temperatura se puede dañar. Entonces vamos a proceder a retirar el PQ1 que se encuentra en corto. Para eso vamos a utilizar nosotros nuestro flux antes, ¿no? Para todo tipo de soldaduras utilizo el antes, porque aunque sea un poquito caro. Utilizaba el Kimbo, pero prácticamente para hacer una de soldadura rápida utilizo el antes. Es más efectiva, ¿no? Tenemos sacado nuestro componente, nuestro MOSFET. Ahora vamos a verificar igualmente cómo se encuentra
a la entrada y cómo está la salida del corto, ¿no? Igualmente procedemos a hacer la inyección con los 3 voltios. Entonces, en la parte del power jack vamos a verificar. Sigue igualmente el corto. Y en la salida igual sigue el corto. Entonces, prácticamente este componente lo tenemos que revisar. Entonces la conmutación de este MOSFET se hace verificando con un multímetro. Los que, bueno, la mayoría que están aquí ya lo saben cómo hacer una conmutación de un MOSFET para verificar si ese MOSFET se encuentra en corto o ese MOSFET se encuentra en fuga. O el MOSFET puede dar también un valor erróneo, ¿no? Entonces, con el multímetro ya lo pueden hacer, igualmente lo pueden hacer con la fuente, ¿no? Con la fuente también se puede hacer una conmutación a ver si es que está trabajando bien. Esos tips de conmutación con fuente se lo dará a conocer en el curso. Ahorita prácticamente solo vamos a hacer una demostración nomás en la parte de cortos. Voy a proceder a instalar de nuevo un MOSFET con la misma nomenclatura. Para verificar cómo se encuentra trabajando. Igualmente procedemos a sacar el PC95. En lo que es condensadores, ustedes ya saben con qué instrumentación podemos utilizar para saber si es que está en corto o no. Pues yo prácticamente utilizo un tester SMD para verificar. Si quieren lo podemos verificar ahorita este componente cómo está. Para que vean. Ya, entonces ahí está dándonos un corto. Este nos está marcando punto 0.3 ohmios, ¿no? Y es un condensador. Entonces prácticamente se está dañado. Igualmente, igualmente el MOSFET que se encuentra dañado.
Entonces, ahorita procedemos a conectar el mil de carga y prácticamente no nos da ningún tipo de corte. Entonces, ahorita está conectado tanto la parte del DC jack power. Ahorita voy a colocar la segunda fuente con los 19 voltios para que vayan verificando. Esto se va, para arrancar, no hay que arrancar con los 19 voltios, ¿no? Arranquemos igualmente con 3 voltios, ir subiendo poco a poco hasta llegar a los 19 voltios o 18.5, con los que pueden trabajar la conmutación del MOSFET, ¿no? Y que salga la reparación correcta, porque si arrancamos con 19 y prácticamente algún componente está en corto, la máquina de nuevamente se puede romper nuestro MOSFET, se rompe de nuevo nuestro MOSFET y tenemos que cambiar de nuevo los componentes. Preferiblemente arranquen desde 3 amperios, desde 3 voltios y hasta los 19, ¿no? Vamos a cambiar la sección de video para que ustedes observen el voltaje. Ya, entonces ahí estamos con los 19 voltios conectado el DC jack. Y arrancamos. Entonces es una pequeña prueba rápida. Tenemos prácticamente punto 230 de arranque. ¿Por qué? Estamos ahorita sin... No colocamos ahorita nuestro disipador ni tampoco nuestra memoria. Entonces arranca con punto 230. Al momento que colocamos nosotros la memoria, tendría que arrancarnos, subir unos 100. Más o menos con unos 320 la máquina estaría funcionando. Entonces ahorita la máquina prácticamente se está trabajando, ¿no? Hemos realizado el cambio de nuestros dos componentes y la máquina ya se encuentra trabajando. Ahorita tranquilamente podemos hacer un tipo de prueba. Vamos a colocar nuestra memoria y hacer un arranque rápido. Exactamente, tenemos 330, como ustedes pueden ver. Hago rápido la conexión, ¿por qué? Porque no tengo puesto mi disipador en mi procesador. Entonces es una prueba rápida. Ahorita le colocamos el disipador y prácticamente podemos arrancar. Pero más o menos ustedes pueden ver. Este tipo de fallas, más que todo, nos ayuda en cualquier tipo de mainboards a verificar cómo va el arranque. El arranque rápido de una máquina, para que ustedes vayan conociendo, vayan en cualquier tipo de mainboard, vayan quitándole todo tipo de componentes y al momento de ensamblarle qué amperaje nos va a dar. Entonces esto nos va a dar a conocer cómo trabaja esta máquina. Cuando me llegue de nuevo a la misma máquina, yo sé que con este amperaje que está trabajando, prácticamente sé que es memoria o sé que es procesador o sé que es algún otro tipo de componente con este tipo de amperaje, o sea para revaling o cualquier daño, ¿no? Entonces prácticamente, como yo les dije, me arrancó la máquina sin
con punto 230 sin memoria. Si yo le pongo a la memoria, prácticamente sube el amperaje. Entonces, este es un pequeño tip prácticamente en lo que es reparación de laptops, ¿no? Bueno, las herramientas prácticamente sí se utiliza eh, las mejores herramientas, ¿no? En nuestro curso daremos a conocer. Entonces, para este 2018 ya vamos a tener el curso a nivel nacional. Eh, eh, Creo que vamos a empezar en la ciudad de Quito, en las ciudades más grandes, Quito, Guayaquil, se estará dando a conocer. Y así es que les gustó, prácticamente algunos compañeros que están en línea, se les lleva a conocer unos pequeños tips para hacer reparaciones en corto, ¿no? ¿Qué tiempo utilicé? Creo que vamos ya ahorita 36 minutos desde que comencé, pero bueno, en base a dar a conocer desde el esquemático, ¿no? Pero esta reparación, como ustedes vayan conociendo, se le hace más o menos en unos 10 minutos, ¿no? Y igualmente, nunca hagan un cambio de componente por cambiar. Eh, Háganlo con el conocimiento necesario y las herramientas adecuadas. No cambien un componente por cambiar. Siempre vayan a los esquemáticos. En las redes ustedes tienen ya los esquemáticos de cada componente. Entonces, siempre este nos ayuda. Ya en el curso de reparación avanzada vamos a utilizar nosotros los osciloscopios prácticamente para verificar cómo está trabajando o cómo puede trabajar un MOSFET, ¿no? Ya tenemos los ciclos que están trabajando, entonces ahí prácticamente se dará a conocer ya en el curso avanzado. Igualmente se dará a conocer cómo pueden hacer una activación solamente con la fuente. Entonces, vayan a los esquemáticos, utilicen los esquemáticos y, y todo saldrá bien, ¿no? No hay que cambiar un componente por cambiar. Y estudien el componente a ver por qué fue el motivo que se quemó o por qué motivos entró en corto esta máquina. Igualmente a sus clientes, al momento que reparan, indíqueles que utilicen su cargador original, no un cargador genérico. Nunca den a conocer, o sea, al cliente el cargador genérico es bueno, ¿no? Sino el cargador genérico es malo, tienen que ser componentes originales para que nuestra máquina trabaje. Así es que, bueno, no estamos muchos. Esta transmisión igualmente ya se subirá. Prácticamente todos los que estamos en línea son técnicos. Pero bueno, unos pequeños tips a la de conocer que todavía esto no lo publica nadie o tampoco lo dan en cursos, ¿no? Estos son experiencias que se va a través del tiempo dando y prácticamente solamente con la fuente se puede saber qué tipo de problema tiene la máquina a través solamente del amperaje. Entonces, eso se dará a conocer en el curso, ¿no?
Espero que les haya gustado. Un saludo a todos los compañeros. Eh, Esperemos igualmente a los de Machala, ya estaremos por allá. Un saludo a Machala, eh, dando a conocer sobre el curso o los colegas que están unidos en las redes sociales igualmente. Un saludo a todos y una buena tarde.